In aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Mon konmans avek atletik. 21 partisipan ti pran par dan premye lakours cross country dan en seri trwa ki ti fer Sanmdi. I napa okenn nouvo rikord, me laplipar konpetiter in dir ki zot senpleman kontan ki zot in kapab retourn dan konpetisyon. Reportaz Georges François. Tou le 21 konpetiter ti'n konmans ansanm e la ti annan bann diferan kategori. Pour bann anba 16 an, sete 2 kilomet, vedir en fwa parkour Fitness Trail Roche Caiman. Pour garson, Kim Mathiot ti li tousel, son letan ti 7 minit 28.8 segonn. Ti ase oke li, selman ti demann en pe plis partisipan pour ganny konpetisyon normal. Ki ou ekspekte sa sezon, nou konnen annan trwa sa konpetisyon lakours cross country, ki ou ekspekte fer tou le trwa byen? Ekspekte tou le trwa byen, si pa sorti premye, dezyenm oubyen trwazyenm. Pour fiy dan sa menm kategori anba 16 an, la ti annan nef zot an tou, pa ti mal pour en tel ti konpetisyon en Sanmdi apremidi. Chloé Joubert i fini li pli meyer avek en letan 8 minit 03.58 segonn, swivi pa tro lwen avek Joy Cubidon, li son letan ti 8 minit 0.7 segonn. E se Alana Magnan ki fini an trwazyenm plas, li avek en letan 9 minit 43.4 segonn. Mwan, lakours ti ase fasil li menm, ti annan ase konpetiter, ti annan tou keksoz in al parey i sipoze pe ale. Cross country annan ankor de la pour fer, mannyer ou kalkile, tou le de byen la? Mon espere i al parey nou'n train konmsi, i al parey nou'n prepare pour arive. Lakours pa ti fasil, selman mon pouse mon kapab fer li pour ariv dezyenm pozisyon. Mannyer lantrennman pe ale, ou pe pran par dan tou le de ki reste la kwa? Wi, lantrennman pe al byen, nou pe train toulezour, train hard pour tou konpetisyon. Pour anba 18 an garson, Nel Azemia ti'n fer en letour la, preski dir li tousel. La dan sa 2 kilomet, son letan Azemia ti 12 minit 34.7 segonn. Premye cross country ase oke, mon ti pe ekspekte en pe plis marmay, ki marmay pe train byen, malerezman napa personn ki'n vini. Mon bezwen tay mon menm. Premye letour ti oke akoz mon ganny en dimoun pour mon tay avek, be dezyenm letour mon fer li pli dousman. Wi. Kapab fer pli byen la, dezyenm ek trwazyenm la? Wi, mon a fer pli byen. Tap tou. Pour fiy anba 18 an, de konpetiter dan kategori CJSOI, e la Amira Lespoir i pran li 16 minit 27.8 segonn, par devan lot atlet ASO, Fezel Rachel, li son letan ti 18 minit 48.9 segonn. Ti napa tro bokou marmay, mon ti krwar pou annan en ta pour fer li vin pli byen, selman mon fer mon tousel, selman mon sorti premye. Ti ase oke. Zisteman, i annan ankor lot de la, ou pare pour lot de la? Wi, fini pare, selman nou pe train byen menm pour nou kapab fer li pli byen. Pour fanm par lao 40 an, ti annan 6 kilomet pour fer, vedir trwa letour Fitness Trail, trwa atlet fidel osi ki ti prezan ladan sa cross country, touzour zot la. Maggie Harry, li ti'n pran en letan 28 minit 04.3 segonn. Mon'n war li fasil. Ti en pe so, me selman mon'n pran li fasil. Reste ankor de pour fer dan sa seri cross country, konbyen ou ava get sa de? Mon ava sey mon mye ankor pour mon kapab tenir sa pozisyon, si posib. Pour Elva Gamatis dan dezyenm plas, son letan ti 31 minit 42.5 segonn. I pa'n mal pour en konmansman, en pe tough. Parey ou'n dir, lontan nou pa fer konpetisyon. Mon war li ase oke, vi ki mon'n fer bokou preparasyon. Mon satisfe. Dezyenm ek trwazyenm cross country vini, mannyer ou pe al get li a voyaz, ou dan premye plas la? Non, kekfwa amelyor letan en pti pe pli byen. Si premye i bon, me selman letan enportan. E Floris Ernesta, trwazyenm pozisyon avek en letan 34 minit 06.3 segonn. Ozordi ti ase bon, selman tou sa letan napa konpetisyon, ou santi ou lekor en pti pe lour. Selman mon kontan mon sorti trwazyenm pour premye lansman la, i ase bon. Pour zonm senior, de konpetiter selman, kot la sete 10 kilomet, vedir senk fwa parkour Fitness Trail Roche Caiman. Malgas Gerard Jamaro, li pou pran li en letan 34 minit 0.6 segonn, sirman i ti a pe demann lezot konpetiter pour vin fer sa konpetisyon pli eksitan. Apre osi, napa bokou dimoun, napa bokou konpetisyon konmela. Selman zis nou taye. Mon anvi, mon kontan taye, mon kontan ki sa konpetisyon i pou retournen. Mon espere ki la prosenn konpetisyon, i annan plis bokou pou vini, pour get nou letan, eski nou amelyore ou, akoz ou war lontan nou pa'n taye. Fodre fer konpetisyon pour gete, nou amelyore ou nou bes nou letan avan. E Kelvin Nunganga dan dezyenm plas avek en letan 38 minit 54 segonn. It was a bit tough, it was a bit hot, but just being able to participate after a very long time, it feels really good. Yeah, even if they put more, I'll be there. Yeah, I love this. Pour fanm senior osi, se ti de konpetiter, zot osi zot ti annan pour fer 10 kilomet. Malgas Anita ti vwar li konbat li tousel, vedir son adverser prensipal Stella Culery, li ti abandonn payaz apre dezyenm letour. Donk letan Anita pour li kouver sa parkour Fitness Trail, kot la avek en soley ti en pti pe dir menm, i pou pran li 56 minit 43.2 segonn. Difisil, akoz sa fer lontan napa konpetisyon, menm pour train li en pe konplike akoz sa ka Covid. An plis, mwan osi mon tousel, konmsi napa konpetiter. Selman mon fer mon best, mon try. Wi, mon fini. Dezyenm payaz cross country dan sa seri 3 pou fer le 27 Novanm, touzour 3 er apremidi, e landrwa i reste touzour kot Fitness Trail Roche Caiman. Touzour sport nasyonal, premye levennman SCOBA, Seychelles Challenge Outdoor Bound, ti fer Dimans, e sa ti en letour Nor Mahé kot bann partisipan ti kapab taye ouswa marse. Menm si ti annan en pti group selman, sa minorite ki ti la ti met lespri ansanm pour konmans sa mini challenge, e landrwa depar ti dan car park Stad Popiler. Ti en Dimans byen ansoleye, kot la kot bann prezan, sirtou bann ki labitid i kontan partisip dan Nature Walk Challenge e tay bann lakours gran distans. Donk, en pti mini challenge, premye lo kalandriye nouvo lasosyasyon SCOBA, Seychelles Challenge Outdoor Bound. Se ti dan car park Stad Popiler ki sa mini challenge ti konmanse. E toudswit direksyon ver Anse Etoile, an pasan par Perseverance. E la, an arivan Ile Aurore, la challenge i konmans vin pli entans. Kot la group i konmans kase, bann pli for i mont pli devan e les bann ki mwen feb pli deryer. E lo semen, nou zwenn Vivienne Vadivelo, atlet byen fidel en tel aktivite. Selman mon konnen pran en pti pe so. Selman otherwise, I will try to finish the race. Ok. E ki ler apepre ou krwar ou pou kapab fini sa lakours ozordi? Wi, avan 10 er. Avan 10 er? Yeah. Ale, swet ou bonn sans. Thank you. Ok. An arivan North Point, nou zwenn bann ki ti en pe pli deryer, san dout lafatig ti konmans antre. Pour laplipar partisipan, letour Nor Mahé merit enn fasil. E pour Ralph Lestrange, li, keksoz ti senp pour li. Pa mal, pa mal deroule. Eski ou pe rankontre serten difikilte? Non, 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 ziska prezan non. Lo kote lafatig? Non. Akoz mon fer 42 kilomet, mon pa fatige. Touzour bann partisipan fidel, Maggie Harry, li i fer resorti ti napa pour kit dan semen. Wi, la mon konmans ganny en pe lonbraz, wi, ok. Sa ve dir ou fer li, eski pli devan? Wi, wi, mon pou arive mwan. Ler mon konmanse, fodre mon fini. E dan ou latet sa. Ler ou konmans keksoz la, fodre ou fini li. Me Beau Vallon, Maggie i montre ki determinasyon i sa bout ki ou bezwen dan bann tel challenge. Bon, nou isi dan Zil Bel Ombre, landrwa kot Mini Challenge in fer son retour, landrwa kot zot sipoze vire. E zis pour fer ou rapel ki Mini Challenge in konmans Stad Popiler e fer letour par dan nor, pas par dan distrik Anse Etoile, e pour ariv isi dan landrwa kot mon ete. E la zot pou retournen pour pas par Saint Louis e tou pour al fini lo Stad Popiler kot ti konmanse. E la, an arivan lo ter Saint Louis, pa tro lwen avan sa Mini Challenge i terminen, nou zwenn en partisipan etranze e li ti par devan lezot konpetiter. E sa lavites ki ti pe desann avek, i dir nou en pti orevwar. E la, nou, nou esey esper lezot. personn pa arive, e kot Stad Popiler sa Sri Lanké ti pran li 2 erdtan 54 minit pour kouver sa parkour letour Nor Mahé an pasan par Bel Ombre. After my leisure time, I enjoy in the running event. An area, but very hot today, sunrise, but I do it. Me vwala, sa ti nou dernyen size pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.